Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Паян республикӑра 75 пин ҫемье хваттер черетӗнче тӑрать. Вӗсенчен пысӑк пайӗ вун-вун ҫул ыйтӑва татса параймасть. Паян Михаил Игнатьев Чӑваш Республикинче строительствӑна аталантармалли хушма мерӑсем ҫинчен хушу кӑларнӑ. Вӑл сахал тата вӑтам тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма тивӗҫ. Паян республикӑра пӗр ҫын пуҫне 0,70 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тӑваҫҫӗ. Ку чылай регионтипе танлаштарсан лайӑх кӑтарту. Апла пулин те лӑпланмалли сӑлтав мар. Правительство пӗр ҫын пуҫне пӗр тӑваткал метр хваттер тума тӗллев лартнӑ. Ҫурт-йӗр хӑпартасси ӳсет пулин те черетре тӑракансен йышӗ чакмасть. Паян 75 пин ҫемье шутра. Вӗсенчен 40 проценчӗ черетре сахалтан та вунӑ ҫул тӑрать. Май уйӑхӗнче ҫӗршыв пуҫлӑхӗ ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн сакӑр ҫулта халӑхӑн 60 процентне ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 600 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ йӳнӗ тата ҫӳллӗ мар ҫуртсем тума пулӑшӗ. Анчах ҫакӑ хваттерсене пахалӑхсӑр материалсенчен хӑпартмаллине пӗлтермест. Энергие перекетлекен технологисем тӗп вырӑнта. Хаксене калӑпӑр инженери тытӑмӗсене тунӑ май чакарма палӑртаҫҫӗ. Паян строительство организацийӗсем вӗсене хӑйсем тӗллӗн хута янипе хаксем 15-20 процент ӳсеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр тунӑ чухне ҫӗр ыйтӑвӗ те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев строительство валли уйӑрнӑ 700 гектартан 10 проценчӗпе ҫеҫ тӗллевлӗ усӑ курнине аса илтерчӗ. Тара илнӗшӗн тӳлев 10-15 ҫул улшӑнманни йӗркеллӗ мар. Халӑх пӑлханнине ӑнланмалла терӗ вӑл. Тара илекенсем вӑхӑтра укҫа тӳлемесен муниципалитет ертӳҫисем судсӑрах килӗшӗве татма пултараҫҫӗ. Анчах ҫакӑн пек тӗслӗх республикӑра пӗрре те пулман. Хушӑва пурнӑҫа кӗртме республика тата муниципалитет хыснисенчен укҫа уйӑрӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршывра пӗрлехи суйлав кунӗ иртрӗ. Республикӑра 25 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйларӗҫ, унсӑр пуҫне тӑхӑр район тата 25 ял тӑрӑхӗн депутатне палӑртрӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле сасӑлав лӑпкӑ иртнӗ. Ҫапах та шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов ӗнер тӑватӑ, виҫӗмкун виҫӗ ҫӑхав килнине пӗлтерчӗ. Пӗр ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ытти тӗслӗхсене халӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Ытларах ҫӗрте «Единая Россия» парти тӑратнӑ кандидатсем ҫӗнтернӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетра тупӑшу хӗрӳ пулнӑ. Калӑпӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйланнӑ кандидат иккӗмӗш вырӑна тухнинчен пилӗк сасӑ ҫеҫ выляса илнӗ. Мускавра вунтӑваттӑмӗш хут ылтӑн кӗркунне курав иртнӗ. Пурӗ унта 60 ытла регионтан тата 38 ҫӗршывран 2000 предприяти хутшӑннӑ. Чӑваш Енри организацисем те хастар пулнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каласа пачӗ. Пурӗ 86 медаль илсе килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Чӑваш спортсменӗсем самбо енӗпе иртекен тӗнче ӑмӑртӑвӗнче икӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑрту Болгарин тӗп хулинче Софийӑра иртнӗ. 48 килограммлӑ виҫере каччӑсем хушшинче Артем Щербаков ҫӗнтернӗ. Хӗрсен тупӑшӗнче вара Эдер Лаврентьевӑна ҫитекенни пулман. Спортсменсем иккӗшӗ те Четр шкулӗнче Сергей Пегасов патӗнче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Самбо тупӑшӑвне хальлӗхе Олимп вӑййисене кӗртмен. Апла пулин те спортӑн ҫак тӗсӗ паян япӑх мар аталанса пырать. Шупашкарта ятарлӑ шкул сакӑр ҫул ӗҫлет. Кунта пилӗкҫӗре яхӑн арҫын ачапа хӗрача ӑсталӑхне туптать. Республикӑри 29 вӗренӳ учрежденийӗнчи столовӑйӗнче апатланнӑшӑн ятарлӑ терминалсем урлӑ тӳлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул оборудование мӗнпур шкулта вырнаҫтарасшӑн. Шкул апатланӑвӗ программӑна пурнӑҫа кӗртме Авангард банк пулӑшать. Иртнӗ канмалли кунсенче унӑн председателӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Енре пулчӗ. Валерий Тархов шкулсенчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. 44-мӗш лицейра вӗренекенсем кӑнтӑрла апатланма ашшӗ-амӑшӗнчен укҫа ыйтма тахҫанах пӑрахнӑ. Столовӑйне вӗсем электрон карттӑпа ҫеҫ килеҫҫӗ. Кунта вӗсене виҫӗ тӗрлӗ меню кӗтет. Яшкапа шаркку та, пӑтӑ та пур. Апат туянас тесен карттӑпа терминал ҫумне сӗртӗнмелле ҫеҫ. Кун хыҫҫӑн оборудовани чек парать, ашшӗ-амӑшне СМС-пӗлтерӳ ярать. Ҫакӑ ачасемшӗн те, столовӑйӗнче тӑрӑшакансемшӗн те меллӗ. Укҫа шыраса аппаланмалла мар. Вӑхӑта та самай перекетлет. Поварсем каланӑ тӑрӑх, кунта паха та усӑллӑ апат ҫеҫ пӗҫереҫҫӗ. Нумаях пулмасть оборудование тӗпрен ҫӗнетме пултарнӑ. Укҫан пысӑк пайне ашшӗ-амӑшӗ тӑкакланӑ. Электрон тытӑмпа хальлӗхе 20 пин шкул ачи усӑ курать. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗлӗх Ҫӗнӗ Шупашкара, Ҫӗмӗрлене тата Канаша ҫитмелле. Вӗрентӳ учрежденийӗсен терминала хӑйсен укҫипе лартмалла. Карттӑпа ачасене банк тӳлевсӗр тивӗҫтерет. Ҫакнашкал условипе Авангард банк малашне те ӗҫлесшӗн. Унсӑр пуҫне организаци Чӑваш Енри социаллӑ проектсене те пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Хупӑ Хупӑннӑ биопарк завода ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасшӑн вӗсем. Ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла. Банк правленийӗн ертӳҫи Валерий Тархов республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле Шупашкарти ача ҫуртӗнче те пулса курчӗ. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнӗ йышши интерактивлӑ класс йӗркеленӗ. Педагогсем тӗрлӗ компьютер программине шӗкӗлчеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫак пӳлӗмрен чӑн-чӑн студи тунӑ. Унта ачасем фото ӳкереҫҫӗ. Интернатра юрӑпа ташӑ ансамблӗ те пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Паян тӗнчипех шурӑ туя кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна уяв теме ҫук. Ҫак куна куҫ курманнисене пулӑшу пама, вӗсене йывӑрлӑхӗсене тимлӗх уйӑрма хистес тӗллевпе йышӑннӑ. Акӑ Шупашкарти Толстой ячӗллӗ куҫ курманнисен библиотекинче Тӗнче пурин валли те уҫӑ ятпа ятарлӑ акци пуҫланчӗ. Кунта япӑх куракансене вулама, шурӑ патакпа ҫул тупма вӗрентеҫҫӗ. Куҫ курмасан компьютерпа мӗнле усӑ курмалла? Кун пек чухне монитор усӑсӑр. Суккӑрсене валли ятарлӑ программа пур. Вӑл кашни хушӑва сас парса пӗлтерет, ӑҫта кӗмеллине, мӗн уҫмаллине каласа пырать. К, В, Л, Г, В, Л, А, О, З, Ю. Виҫ эрнере документсем пичетлеме, интернетпа усӑ курма вӗренсе ҫитеҫҫӗ. Николай Парахин вӗрентекен шучӗпе ҫак курссем хыҫҫӑн вӗсене ӗҫ тупма та ҫӑмӑлрах пулать. Ҫулталӑкне программӑна 65 ҫын хутшӑнать. Компьютер пӗлни вӑл пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Ҫавӑнпа эпӗ ыттисене те каласшӑн вӗренӗр, вӗренсен, компьютер пӗлсен пурнӑҫ тата лайӑхрах пулать. Куҫ курманнисем библиотекӑна кӗнеке вулама час-часах ҫӳреҫҫӗ. Вулакансен йышӗ 3000 ҫын ытла. Кӗнеке фончӗ ҫеҫ 60 экземпляра яхӑн. Ҫури калаҫаканнисем. Ҫын ӑшӗнче ҫуралсанах нуша хутаҫҫи пур тет. Ҫав ертет тет этеме, ӑнлантарать асанне. Вара эпӗ йӗме чарӑнас-ха терӗм. 30 пинӗ пӳрнепе вуламаллисем, Брайль шрифчӗпе ҫырнисем. Ҫултан-ҫул кӗнекесем хушӑнсах пыраҫҫӗ. Кунта ятарлӑ принтер туянни самай пулӑшу кӳрет. Вӑл сӑмахсене хут ҫине Брайль шрифчӗпе шӑрҫалать. Хальлӗхе вырӑсла кӑна пичетлеҫҫӗ. Чӑвашла кӗнекесем кӑларма шрифт хатӗр мар. Ҫитес вӑхӑтра ӑна хатӗрлесе ҫитересшӗн. Хальлӗхе икӗ сас палли тумалли юлнӑ. Библиотекӑпа студентсем те туслӑ. Вӗсем кӗнекесене кассета тата диск ҫине ҫырма, электронлӑ вулавӑш тума пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов. Телефонпа шӑнкӑравласа укҫа сӑптӑрнӑ тӗслӗхсем пӗр вӑхӑт ҫине-ҫинех пулнӑччӗ. Республикӑри полици ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе уҫӑмлатнӑ. Преступниксем йӗрке хуралҫисен ятӗнчен шӑнкӑравланӑ, тӑван е паллакан аварие лекнине е преступлени тунине пӗлтернӗ. Укҫа тӳлесен уголовлӑ ӗҫ пуҫармӗҫ тенӗ. Шел те, хӑшӗ-пӗри уйрӑмах ватӑсем серепене ҫакланнӑ. Преступникӑн телефонӗ ҫине укҫа куҫарса панӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫак ҫынна шырама пуҫланӑ. Пирӗн республикӑна Самар облаҫӗнчи колонирен шӑнкӑравланине тупса палӑртнӑ. 35 ҫулти арҫынна халӗ Чӑваш Ене куҫарнӑ. Следстви пырать, вӑл 12 ҫынна хур кӑтартнине палӑртнӑ. Ял тӑрӑхӗнче мӗнле улшӑнусем пулса иртрӗҫ? Ҫывӑх вӑхӑтра мӗн тумалла? Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗ мӗн пур ыйтӑва халӑхпа сӳтсе явма тӑрӑшать. Хальхинче акӑ ялти ватӑсемпе тӗл пулчӗҫ. Паваркасси ялне кӑнтӑр енчен пысӑклатмалли архитектура проектне хатӗрленӗ. Ҫакӑн пирки администраци ертӳҫи Иван Данилов пӗлтерчӗ. Ҫӗре нумай ачаллӑ ҫемьесене тата ҫурт-йӗр хӑпартас текенсене парӗҫ. Анчах халӗ ҫӗр валеҫмелли йӗрке улшӑннӑ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ кун пирки тӗплӗн каласа пачӗ. Лавкка урамӗнчи ҫула юсама пуҫлассине аслӑ ӑру хӑпартланса йышӑнчӗ. Халӑх пылчӑк ҫӑрса ывӑннӑ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем вырӑнти влаҫа халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пулӑшаҫҫӗ. Акӑ урамсене тасатасси, строительство материалӗсене пуҫтармалли пирки вӗсем пӗр шухӑшлӑ ӗнтӗ. Тӗлпулу шкул ачисемпе культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем хатӗрленӗ концертпа вӗҫленчӗ. Шупашкарта 16-мӗш хут ылтӑн коллекци илем фестивалӗ иртрӗ. Кунта Мускаври, Чулхулари, Хусанти, Самарӑри парикмахерсем, косметологсем, стилистсем хутшӑнчӗҫ. Ылтӑн коллекци фестивале маҫтӑрсем те, хулара пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӗрисем илем тӗнчи ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашаҫҫӗ, теприсем вара тӗрлӗ мастер-классене хутшӑнса ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ паян сакӑршер ытла илем салонӗ, парикмахерски ӗҫлет. Юлашки ҫулсенче вӗсем аталанни куҫ кӗрет. Сӑн-пите, ҫӳҫе, кӗлеткене илемлетес тӗлӗшпе тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхсем сӗнеҫҫӗ. Ҫакнашкал ӳсӗмре Ылтӑн коллекци фестивалӗн тӳпи пысӑк. Уяв пынӑ вӑхӑтра салонсенче, парикмахерскинче вӑй хуракансем пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсен хушшинче конкурссенче ӑмӑртаҫҫӗ, ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем тӗнче шайӗнче иртекен фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Курма килекенсем вара тӗрлӗ кремсемпе, ятарлӑ маскӑсемпе кунтах усӑ курма пултараҫҫӗ. Кашни хӗрарӑмӑн хӑйне капӑрлатма пӗлмелле. Кругозор вӗрентӳ центрӗнче ӗҫлекен Наталья Албутова ҫакӑн пек шутлать. Ылтӑн коллекци фестивале кашни ҫулах хутшӑнать вӑл. Кашни хӗрарӑмӑн, кашни хӗрачан яланах хитре пулас килет. Ҫавӑнпа та килте ларакан хӗрарӑмсем валли ҫак курссем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ салонсене ҫӳреме вӑхӑт тупаймаҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем хӑйсене валли вӗренме пултараҫҫӗ ҫав курссенче. Фестиваль икӗ куна пычӗ. Кунта 30 предприятирен 200 ытла маҫтӑр хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.